Good afternoon, guys. Could you press briefing? I don't know why press briefing imene isindi kuiona ku Zodiac, ku Chani, ku ma media streams isindi kuiona kumano ili live pakali pano. Kumene kuli Jessica Bwira komanso kuli Akin Msonda kumene kundithu akuyankhula mfundo zitatu. Point yoyamba amene ayankhula kumene kuku ndi point yokhudzana ndi awauza Amalawi zinthu zimene zifukwa zimene tingavotereso achakwera kuti apitilize zaka 5 zinazo. Ndiye kuti zinthu kumene kwakutchula zinthu muziona nokha zinthuzo ndiye nokha muona kuti kuti zinthu zipereka sensi kapena sizipereka sensi. Judgment ili ndinuyo. Number 2, akabankhani okhudzana ndi anamiwa chipongwe chimene adachitidwa muonanso kuti iwo mmene akuyilongosola nkhani ipereka sensi kapena sikupereka sensi. Number 3, akuyankhula nkhani okhudzana ndi Professor Peter Mutharika. Akuyankhula za iyeyo kuti iye ameneyo ndithu panopa timupempherere kwambiri chifukwa iye akudwala ndi komanso kufuna ma organization oyang'anira ma patient apite akafufuze bwinobwino. Komanso anthu akufuna kumpasa Jackson umene akamalize chencha zabali mbiri. Ndiye nkhani zetu zimene zizi nokha mukaonera kenako muona kuti what is your take mukutipo chani pa nkhani ngati imeneyi. Anyway guys, ndikusiyeni ndithu mukuonera program imeneyi. Guys, thank you so much Malawian cameras. Next 5 years, ngati pa 3 years mutanga tikutse izizi nanga akatani alowa mu second term ndikuti ndimisewu yakudziko icheka koyamba dziko lino laona train ikubwera kunyamula mafuta zinthu zimene ena adalembera DPP danena kuti train ikubwera lero anthu anakachezera anabwerako aliyesa adaenda msewu wake chifukwa zimene analonjeza anazikira. Train imene chifukwa chani kuti ndizofunikira zitsitsa mitengo ya chinafedereza mankhwala ndi zina zosiyana zimene zimabwera ndi mafuta. Tikufuna mtsogoleri amene amakhala pansi sagona tulo kuti umoyo wa Malawi utsogolo. Zonsezi zakhala zikuchitika dziko lonse likulira kuti kulibe ndalama. Ngakhale mutapita ku Zambia kaya kupita tikonena maneighbors athu ndalama zavuta kulikonse koma achakwera movutamo atikudzamisewu movutamo CDF mpaka na 200 million ndipo kulibe amene sanasangalala. CDF yachakwera samana kuti ndiyakongeresi amapereka kwa wina aliyese. Ine ndakhalamo parliament kumachita kuwaona anzathu a DPP akulandira ndalama kuposa ife tikapatsika 9 million waja balandira 29 ndalama za boma za misomo koma achakwera lero angamapereka ripoti anapita akapereka sona kuti kuli bana kati 200 million wina aliyese kandi wa opposition kandi wa kulini. Timafuna mtsogoleri woyang'anira wina aliyese 61 years kulikonse kumene mukuiona saini ikutanthauzireni kuti 16 September timwezeretse tokutakasimakato chamera papato imene ndenda tauzo ya 61 celebration ya independence nechikukapanga Sunday. Chimene timafuna kuti tinene monga chipani ndicho kuthokozana Malawi chifukwa chokhala ndi chikhulupiriro mwachakwera andi tikunena kuti pitirizani. Tufuna munthu oli kukakhala njala sanena kuti ayi anthu akusauti asaje chifukwa choti sakukasiya South Central Region. Tufuna mtsogoleri osatonena kuti anthu akumpoto alibe ntchito. Tikufuna mtsogoleri amene amadziwa kuti Malawi ndi mmodzi yekha ndipo chipani chino ndichokhacho chimene chimadziwa kuti umalawi si utundu. Umalawi tikuyenda kuti tikhale tonse ndipo mwaona president yekhayo president amene saponya parliament kukayankha mafunso a Malawi kuti Amalawi akuti chani utsogoleri umene kumanena kuti ndichongeni. Ndio mtume wake kutoka kacha
tikamatonga kutera kuti mayeso tikuona misewu tikuona madzi pamwe kuti atikuoneka kale kwana mwino kuzipatala anthu sanalembere kuntchito mmene alembedwera. Lero tikumayenda ife onyamira mukati miyang'ane kumene muli azimayi kulibe chipani chimene chakweza azimayi ngati mene achitira chakwera. Lero kuyakuka kunena woyakulira chipani kana kuti ma vice president tiye tipite ku cabinet tikayang'ane ku polisi tikayang'ane ma director generals tikayang'ane kulikonse ana azimayi wose kunakukhazikidwa pa mipando tikunena mipando yopanga ma decisions imene imanena kuti chakuti chikhala motere. Timafuna mtsogoleri amene amadziwa kuti Malawi ndi wathusi kaya ndi wakusanje kaya ndi wakuchitipa pano muone kukayang'ana misewu umene ikuyalirira panowo tikukotere tikakonera mmaliza inauguration chifangani yaikulu sakunamizeni tilipa ngati wina asakundibva kuna amene muli kumaofisi musachita uvutiko olongedza ine nayi ine yanga jakete ndisiya muofisi kusachita olongedza mpaka sabato zonse chani zachani tikungomaliza tupa 16 mawala ake ife tudalibona kubayako chifukwa palibepo. There is not even an option. 61 years yapanga confirm kapena yatsindika kuti mtsogoleri ndichakwera yekha. Anthu ambiri ataunanza tati kungomanga komatu ndikuze mbuyo kunali kumazizana zanjani koma ife tikaona chakudya chinkapititsidwa kukamochokera amene akulamulawo pamene kuno kutati mupite mukapeza kuti president ngakhale kuti apita kwawo kumene amachokera bwere kusento licheruka mumva aliyese kuti iyi njala yavuta simudzamva kuti ife kuno tili bwino bwino ndiponso kukati mufunse kodi kumene akugawa chimanga mkuti ndikonse mpaka nakufika ku DPP kumangachotsana mipando kumeneko chifukwa choti wina wathokoza kuti achokera natati anampatsa chimanga kuonetsa kuti achokera akugawa kuliko komweko mutati mupite mukayang'ane CDF mukayipeza kutipileko nawo sakudali akudalira yomweyo. Utsogoleri umene taona ife akuluakulu ndi utsogoleri woti pa 61 years sindikufuna kuti ndichedwe. Independence celebration yaonetsa kuti pa 16 sizamani achokeraawina ku parliament tikhala ndi 90% ndipo ku council tikhala ndi 90%. Ifika kuti twakachita upepa kuti kodi akhala one party state nkhani yake ululu chifukwa lolo amavotera ndani chakwera chifukwa ndi amene waonetsa zimene akupanga. Chinthu china chimene ndimafuna ndiyamike pa achakwera abweretsa umodzi ndi bata. Mbuyo umo tinali ndi zipani chipani cha DPP chalakwirako koma tinaona chimene amadziwa iwo kupha kunama ndi kusokoneza wanthu. Ndikudziwa nthawi ena otimva adziti kodi maesta timamva kuti inuyo munamenya wanthu. Tsiku la lero lachinayi exactly last week kunali matemu akwachika matemu koma lero ndifuna ndidzakuuzeni amene ajasanali matemu sizinali matemu nazekotinaadziwa ife ametili ngoma tinamangako matiko tinaleka kuti muchizungulire kwatuka kuti imeja inali commercial demonstration anthu anapatsidwa ndalama zoti akapange zoti akwetse boma la Malawi Congress Party. There was nothing to do with demonstrations there. Chifukwa chani ndikutero tili ndi umboni ife mwationa ngama yankula koma tinakhala basi chifukwa ife achakwera amatiphunzitsa kuti tisamabwituke anthu ayankula koma tikuona kuti zikuchuluka zopanga mtsogoleri wathu zopanga chipani. Tsono ife ndachipani sitilola kuti anthu atiwonongere dzina pa nkhani imene fitisakuidziwa. Last week anthu angapatsiku ngati lero munachita kuiona DPP kuswa mtengo inapanga endorse kuti matemu awawa ndi athu. Kutanthauza kuti chinali chipani chimene chalowa chikufuna chilimbane ndi chipani chidzache. Apapa
tinapanga play audio imene ikuchita kumveka kuti DPP anatenga ndalama ndikuwapatsa anamiwa kuti akatani akaindi. Ndiye kumene kuti anthu ayambana kugawana kwawo ndalama ife zilikuze kumene kuti ayambana chifanyirisana mvani kuti kodi tigawana tikamanga henda kapena tigawana kumapeto zikatere mwaja bwera zikatere kukongerezi ife pano tifuna mutimvetsetse nkhani kuti kudza mademonstrations amene kumatika mademo anali oti malipidwa kuti mutani musokoneze chimene munayiwala mali Congress Party mayenda ndipo ife chipani ichi timatsata nzeru za Ambuye timangokuonani mukupanga izi panthawi ino ndifuna kuti timvere bwino audio imene ndipo ngati DPP ikukana chifukwa makalata alembedwa kuti akunja zikumakhala ngati kuti ife tinapita ife kunalibe mademo anali yawo endi okapanga plani ayapana kumene ndipo wena ajabama kwenda kukana tufuna tipange play mumve nokha kuti kodi amademo anauzidwa ndani ndipo amatani anichidafuta chake ndimempheko panthawi So, if we want to support you, external maumiliano au jeni ama fulana demonstrations komanso tikufuna inuyo ndi Sylvester Namiwa kuti mutsogolere chinthu chimenechi. I was surprised meeting umene napita kuti I met Sylvester Namiwa not knowing kuti ndikakumana nawo. But when I was in the room, I just saw him also coming. And another was like, no, if we are choosing you people to lead this citizens for credible elections movement, immediately kufuna kwambiri kuanza na kadi ya auditing kuti chifanyani anzatu amekisa kufuna azimani akaenda access ya auditing. Komanso chifanyani despite the rejection of the usage of smartmatic, Malawi Electoral Commission is adamant and they want to use it. Many who are considered. It is only under the principle that equipping my rights are, especially my borders. In another people who join the can he close the movies and rise up and voice. So, when you see that you say, one can there is this group which is yet to go on the Thursday in Blanca in the York. If you can tell me, press conference very in the York. Last night, when I will be there, quite near the Central Committee, many of them are protest national. Only about the National Forum in a Zuzu, Zuzu, after the press conference, very like a flight. Inataka kueleza no Malawi raise rise up against the usage and the call for auditing Malawi Commission. Komanso kumera designation ya and chief executive officer wa benki and Messi. So this time around, gentlemen, the demonstration that one thing you expect fire rates, commercial activities people will give us support. In 20 minutes, I trusted to give a Chito. Beginning with Brandon, every Asakuni, the other half of the one for a Utipanza kinachitose kulibera kikijike. Deputy Madam Aina Mandinga, Francisco Kumbe Control. In my executive members in Apple Group, we made a lot of times I would be a chino, the Kumbe Gasakuni. When I would be in a facility, studies government, Chikuanga demo, one of my places would be moving. Deputy, I will just delay the finances to Comrade Asabuni, Kutino Chito Bagao iende. So we must not be treated with a background
tsiku la pa 26 let's expose ourselves kwa anthu amene panopa atitenga chimenechi on the highest class like fund kuti amene wachisimala nawo sikramiditi yoti tisimala nawo kukhala upansi amlaka. So far, let me stop there. Kuna makomenti zangu amene angakhale brief because this meeting will not take us a lot of time. Let me give one of you to comment on that or ask me any question so that I can reply on it. Thank you, comrades. Ziko ma audio ziwa alipo angapo amenafuna tabanga view because by the payment to where they actually mentioned they don't just say Chipana but DPP iti banga support. Koma ngakale mwenye mvelani I think it's very clear. Kuti zimene munaona last week sana ima demonstrations oli kutakudanda wala anything legit zinali zokonzeka zopangidwa fund ndi DPP kuti tipite naifelo monga malaiko Congress Party utenda watu wa DPP ndi uwu tenti kumane background zolimba na limeki sisi kuthandizani Megi ndiyo yendetsa masango amichonde si amitani Megi yoyenda andaboma la Chakwera ndiyo yenda andaboma la DPP Chakwera simunamveko anabera akukuzani kuti the president watele pamene wanu ankaendetsa Megi timata kupereka maminitsi odanena kuti president wanena kuti tichite izi So business hii tukuona ni kani ya mathematic ife sakumeki sijakula kwa mimi kwa majibeleni kabuze monga chipani ndicho kuti mathematic ikusangidwa chipani chili chose chinaliponi kwa mimi titokupa sana lero mwamba kulira mathematic pamene kupaki munagwa nayo unayopera kuongosola mumaana mizano kulisi mathematic nchimachini so kama sango sawinira moza ngati inuyo kumata tendi kumame pa 16 ngati sikuta muzilira zile mukumama ifeno tukudziwa kabambe tukuwatsuka kunena eka ife kuda alibe akuti akudanga ukula atusana libeti izi zikutata uzakuda kabamba utata uzaki 7.1 incha mulibe mwao ndio ifeo mnenda unela pajaja tukoza kuti mwaduone za 7.1 incha mitani wote ndikongerezi ilifai mkuti sana nani sana libeti fuso mkumati koda kabambe muda alikuti ndeti natakubukia bajaja ibe jamana ruti PPA Demo babali ano monena atibibi awutiye muda alibe shibani netika libeta mtu demo da bile kuwachi kula injija yutiye munaweza tu magabeza zitu zote sana gani sana libeti kwa manuka jandino mwenu munga uza tutasa libeti demo na uzalasa libeti anamu mverani panunguli amraku Malawi is not for sale musanitele tawe batoli Ndawe tapitikale mbezi tinabida sanya kijitipa tose ena maile jamabani tamatemo mukamabila kunja kubalira za mathematic auze soli kuti patawe registration tida auza atukuta salibeti auze ni kuti ifeyo pamene tili pano zinthu zititambuyendetsa ndinene chilungamo pano mademo takatikumbanga ife next time DPP mukafuna mademo aende mwino kumakani president background next demonstrations pita mkatika karenanu from start to end tukufuna kuti president azikala kwa dinners zimapeweka koma sizitenda ngati akutienda noka what you need to professor gemi agenda zikampo akamanya muka pa community ni muli batini ukakala kwa malisa muli batini zingatero nezitenda unapoona jambela kakaye convention anakala mpaka mabeki izi zoma endetsa Japani ni voice mail sizienda DPP tufuna jikuze ni jiungamo siyangu ipa na dine kibela kwa ife yo masaisa ife dada bwela utamane dada
anzana osati mukakhala paziremeki chako meki sichipani makosana bwera ndimuze kumanena anzano pa ground nepano chavuta mwauza chakukwalekera kunja maona kuti gemu yadula kumaona ndezavuta yadula muni koda balibesati ukagulitsa kuti chifukwa muchitodziwa kuti awalembeza kuposa ndani koma tonse tidalima laimo muno ili muna alimu ndelero tisavutike pachotatu mukutata ifa pandali ifetu amaye Congress Party pa 61 years mukamati wona pa independence dandaulatu tukufuna tidapeza watch ya sana tifike pa 16 chifukwa kudikira kuwina kuvuta panopo tukudikira kuti kodi titangoti pano mabasi oti tidzakweyopita ku immigration tambalayi ulipi chifukwa this is a sure case kakale kutakanizwa achitovomera akabambe alibe watu si ife ndawauza ale naoka kuti alibe watu kutachauza kuti mpira uwu chimodzimodzi kuti tiuyasewena World Cup ife midandu 11 akabamba alinda atatu amangachatiwa ndaakabaguma ayamba kutali antoda amalira kumusiyana koma maliliro omabira kumajeko kumatinamizira asiyike pempho langa kwa TPP ngati mulibe umboni musamati pake zinesautikudza izi somaboni Congress njengo kwako bazei Congress kunyumba kwanu kukavuta mara Congress Party ifeyo mukamakwera kwaife konzekani tibweretsani the truth imene yachitika ineyo lero ndikufuna kuti nditsindike monga woyankhulira chipano Malawi Congress Party is more than ready for this election and njira yake is simple tabangatiriza in very difficult times mutawi yofuta koma as a party motsokozera ndachapera tilibizoloza nde nofuna ndisanamalize ndipembe ndithu kuti tose mene titsipita ku independence tikumbukireso amene asakumva bwino amene akufunikira kuti achire sanga and mmodzi amene ufuna kuti tumikire kumapemphero ndi Professor Peter Mutharika isali amenewa tikufuna kuti apemberedwe chifukwa kunena zolo ngakhala DPP mwayesetsa kumaika zithunzi kuti andizichioneka kuti munthu ngakhale kuti ayende akuvutika ife tikwafunira kuchita masanga ndipo tipempha Malawi aliyese munthu uyu anali former president ndetu kumufuna kuti achire sanga chifukwa kuti uyire masankho nkulinga uli fiti ndeti mafuna nditu kuti ndithandize ndipo kani ndiyoti ineyo ikundikhudza kwambiri tikufuna kuti tapemberere akhale bwino kuti nawo athe kupikisana nawo pa izizi chifukwa monga mwaona zinthu ngati mademo zinthu ngati chani kumafunira kudzita kutani koma tikumva kuti pobwera mpaka tinachitochola mpando kuti athe kubwera tsono ngati munthu akulephera even just to stand up zikhala ife tofuna masankho akhale abwinobwino mmene ndikumaliza kuyankhula Malawi aliyese aganizire kuti patient wathu wamkulu amene anali former president Professor Peter Mutharika akufunira tapemberere kuti achite sanga ne pankati zimene takamba izi olemekezeka nsonda ndingakondeko kuti mwinepo pang'ono chifukwa kuchokera ofesi imodzi bale wanga tisadayike mchizungu mupangeko Amalawi yamtemvera zambiri alinakale kabisi serikali kungopera kumbongo kuti Malawi muno ngati pali munthu amene sakudziwa kuti chipani chimene chimakudziwa kwambiri ndi zipolowe ndiotamene ndi mulendo chifukwa siku yanga ali mademo a chipani amafa kunafa kati 21 kupoto nthawi ya mademo pansipo uzukuli wa jibili mpaka na pamusana gadesi mabali amene mpaka pamusana pasi ya resource siku yanga atibidi
kupanga kuorganize zinthu zosokoneza maphunziro. Pano munamva amafuna sopanga kademo mawa anati akulemba mayeso a form 4 cholinga asokoneze maphunziro. Msali wake pansi pa ulemu wa GBB chanza kwa jilazima 9 months ana atu ambiri asukulu ena mpaka na pano sukulu inasokonekera ena osalumba ena namwaya chifukwa chozipa anachasungwa na ena alikuwa wakati chokulu inasokonekera siku yamba GBB wonesesa kuti ana atu asaphunzire. Msali wake pansi pa ulemu wa GBB kunochiko bandi lakambala bandi latutu anawochi mpaka na bambo anamalira mpaka na mali anamalira pano anaenda masi tingeneza bini panopo munthu asatinamize chose tikudziwa amene amapita akupchiza kulibe chipani chimene regional governor plus MP kudzuka kunena kuti wochani amalayi Congress Party likuswa ndege andimalira anatatulo kuchionena on camera ndikubwera baja ndikubwera MP pano vakangofika wakombeza hapo ikwacha muone zochita naye mubalize ambi apa kuna fanfa wili amalayi Congress Party akuluakulu mutakapati chabwera ndindani palibe amene akalili chilungamo ndindani president anagendelera convoy osabwezi ndichabwera kumwalira anyamata wero chitophedwa osayamkula pena kudzuka mawu kunenera kuti wafa iweyo mpaka nakutsutsa programu ya maliro chete pena chobera amadziwa kunena kuti musabweze tikafuta so kuyambira pano chonde kandi international community ndipo ndikapanga translate ndipanga adi kandi ifeyo sande tichitipa akuluakulu tidzivomereza ngati kuli president amene wapirira kukuti anachotsa lamulo loti mapresident asamatokwanira anachotsa lichotsa lamulo limeneji koma anachotsa lamulo lija wapatsa Malawi ufulu kuti kudziyankhula zimene munani mukufuna. Ife timafuna mtsogoleri amene saopa to be criticized. Lero kumanamizira kuti wachekatu watere ndi chipongwe mukutuma nomera political capital ndi zinthu zabodza enafe tilibize kuika misewu Congress ilibize kugawa chimanga nthawi yanjalo ilibize kuonetsa kuti mitengo ikulidwe atagulidwe kuzofonya tilibize kuti lipata ulimi watira tilibize kuti aliyesa asakhale pachalo osatiwonongera ne point imene mwapangani ndimafuna ndimalize moteri amene chadandaula akakuza pesa ndalikunama tikumvaso tekesera zoti a former president athu Professor Peter Mutharika mpaka na kumabaya ama Jackson chanchana ndine kufuna ndipepe mabungwe amene amayang'anira ma rights ama patient tapita mukafufuze ife zoti pera munthu ayi zikuoneka kuti kumeneko aliko amene akufuna kuti uyu ambodutsa ndidzakhala pano ndine lero ukonda ifa Malawi sititero ndikupemba mana amene ali mabungwe pita ndikati anganire former president sitikufuna amalizidwe zongo kubayazi munthu ndi munthu wamkulu dziko lino lili ndi ma institutions chonde tabirani mukatifufuzire ife monga Congress ndokutsidwa kwambiri timafuna ma president athu onse atani azikhala ali mu health yabwino oti pano ndifuna ndipereke an invitation to all former presidents tiye tikakhale imodzi pa 61st Professor Peter Mutharika tibwere mukhalepo Dr. Joyce Banda bwerani aliyense tikakhale imodzi zinthuzi ndizadziko andizitithandiza kwambiri kuti nakasiyena tiliye kukunama ndili chikhulupiriro ndithu kuti sande taona Professor Peter Mutharika ndipo ajamu abaya akhululukire misande yoka tidzakhale nawo ticheze nawo bwinobwino zibwana zimenezi zisiyike. Ine ndithokoze kwambiri pasonkhano wa atolankhani uno panjalo ino. I'm just going to quickly summarize. We've called this press conference as Malawi Congress Party to celebrate 61 years of independence. This is a very important Thanks for watching. Malawi Camera.